Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan kalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning!
Magandang umaga po, Sir Rob sa Bulyosa, Sir Pedrito Perez, kay Ma'am Jerilyn Balase, mga atab po na nakatutok sa tuya ngunyan, Chairman Ma'am Yoli, kay Sir Mario Castelo, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Huwebes na Thursday. Petsa gis na kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-orestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sumanga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apira man tabiyan kan mga pigpapaarabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 10. Birthday ngunyan kang Madiko. Si Mading Tess sa Braga East Bertes. Oh, happy birthday tabi sa mo, Madi. Happy na birthday pa! Good morning man tabi sa mo, Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. Naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nang ganindo pagligawan na sa kuyang perming tugon, ha? Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Uy, duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamuha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Good morning tabi sa imo. Ohayo gozaimasu, Maria Elena Yamamoto. Sabi ni Sir Pedrito Perez, good morning tabi, pa-shoutout manda tabi dyan sa Perez family at Maulyon family dyan po sa Batangas. Ma'am Gina Nasol, good morning. Oy, mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutan ang tabi ni Ma'am Gina. Ano tabi, nahulbot na? Iyon na ngaya, subago pa. Live na live! Sa Bicolnet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni Maestro nila to ng samuyang GM, Sir Tony ang samuyang SM. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang may stress.
sa mga panahon pong ini. Net TV. O pitsagis na tabi kita ngunyan, Ma'am Gina. Huwebes. Kamusta tabi? Kamustan sa tuyang kaagahon? Ano lamang? Anan mga nabaro-baro ta dyan? Pait sa ngaya kita, basta ngaya buruhay. Yan ang pinaka-importantiho na di, na buhay po kita. Dahil bali ngaya nagtitios-tios, ang importante ngaya buruhay. Pait sana. Dapat so tama sana. Yo! Kamusta? Madali ng piyesta sa Malilipo tadi. Next week na. Nagpo naman dyan so Lubid Festival kasudma. Saron si naman so mga activity kang munisipyo kang Malilipo tanaw. Tama na yan. Medyo ako sa nang bunggahon na maray. Ayo. Saron si Mana, okay na yan. Pa-shoutout na tabi sa mga taga-barangay Dosi Tulotola. Sabi ni Senador Ping, sige tabi. Maray na aga po sa mga taga-barangay Dosi Tulotola. Kumusta po kamo? Anan mga reparo tangon yan tabi, Ma'am Gina? Baga ngayang importante ngayon, mahalaga. Tama ya. Ang importante talaga, mahalaga ya. Anan mga reparo tango niyan, Nawebes? O ni mga unsing konsumidores kang alikod dyan sa apat na barangay dyan sa Banwaan kang Malinaw, Albay. O dakop tabi sa panghabas nin kuryente. O pait-paitan na nindot ang aning mabawas-bawasan lamang ang bayadan ta. Takita baga nagbabarayad kan sa mga pigharabas na mga kuryente. Pigbabara nga ba nga tabagaya. Kaya dapat darako po niyan may mga illegal connection na yan. Takita nagbabarayad baga tabi kang pighabas na kuryente. Yo! Maray na bareta po sa mga albayano, mga local government unit. 387 na mga patient transport vehicles kang PCSO. O ipig turnover na kasudma sa mga local government units. Sa bilog na nasyon iyan kang Pilipinas kong mahal. Ang 17 tabi kayan mapapaduman sa LGU digdi po sa probinsya kang Albay. Wow! Ang sabi sa ng munisipyo ang dai natawan digdi sa probinsya kang Albay. Iyo ang Banwaan kang Piyuduran. So pigsararong transport kaya patient transport vehicle kaya ambulansya ang pig turnover kasudma kang Philippine Charity Sweepstakes Office daman sa Manila namin. Kaya so kada munisipyo digdi po sa probinsya kang Albay may pigsararo. May dagdag na naman ngayaong gagastusan ang local government sa paggasolina. Baga. Good morning tabi, maray paso mga senior ma-payout na naman. Ako dahil lamang tabi nagkakatana ka. Oo nga ta, senior ka na. Senior ka na tabi, Manay Gina. Inahiling mo na yan. Day ka man gari nakalista. O kaya, day ka pa nasa listahan ta. Pano pa sa mga senior citizen.
kay puwan mo nang may matigbak bago ka makalaugman. Ayun. Kaya sa ibang senior citizen, tigpapangadji sa ibang mga kapwa ninda senior citizen na magkagarada na ngaya kamo, tangani ngayon kami na Ani makalog naman kami sa lista, Sir Fred Pagurugo. Pangyari kang ginabanta di. Dahil pangaya ka mo pwede tapano pangayaan listahan kan mga senior citizen. Alaton tangaya mo nang magbawas, may magadaan. Nganing makalog ka mo. Pangyari tayo ni sa Pilipinas kung mahal. Oy, Adan Eva Jr., maghanda ka na ta voters registration kan Comelec. Lawas na. Lawas na. Voters registration po kang Comelec lawas na sa Agosto 1 sundo Agosto 10. Sampulong daw sana ang registration tad-tad pag-restoryahan tayan. Kata ngaya ta may registration. Ano ngaya? May eleksyon na sa barangay. Hala. Iling-ilingon ta. Sabi ni Adan Eva Jr., iling-ilingon ta ngaya. Iling-ilingon ta ngaya kung may eleksyon man agad ngaya. Manuel Manporte, good morning Tabi. Happy birthday to myself. Yanan maora. Dahil siya nagkakalingaw na bation ang sa iyang sadiri na birthday ko palan ngayon niya. Sige Tabi, happy birthday sa imo Manuel Monporte. Sige. Sana pag senior na kita, may bakanting slot naman, sir. Sir Fred. Gari malabong mangyari ang Sir Fred. Takadakol naman na mga dakol lang magiging senior. Sa bagay, ngunyan madali man sana. Dahil naman nag-arabot sa senior sa iba. Ngunyan, igwapa ki mga senior ta nakaabot pa sinda. Pero sa inerasyon tangon yan, gari day na makabot sa senior. Delikado, gariday na makaabot. Gariday na kita Tabi, Sir Fred, makakatoka. Kumbaga sa sasakyan, kumbaga sa kutsi, laspag na kita. Sabi ni Adan Eva Jr., nakarestro na ngaya ko, o di mag-file ka na kang COC mo. Magkapitan ka na dyan sa bumbo. Sabi ni Sir Fred, kita ngayang mga masasamang damo, makakaabot kita, tiwala lang. Sailing mo na, masamang damo pala. Kapangaya masamang damo ka. Alay man agad ang buhay kang masamang damo, adi. So mga mabuot lugod madali. Kaya Tabi, Sir Fred, gusto ko naman na maging bakong mabuot. Dipisil ang mabuot pala, di ko atulos ni Lord. Ano, GR? Ang mabait na madaling kunin ni Lord. Kaya Lord, ang bait-bait ko naman, sana kunin ka na ni Lord. Nangyari. Ay, pag-apply da Tabi sa Bureau of Fire Protection, wara sa buot da Tabi kibayad. Ano? Para ngayon ma-apply ka ngayon sa BEP, magbayad. Pista ngayon magbayad. Sabi yan kang Bureau of Fire Protection Bicol. So mga ma-apply Tabi sa BEP, wara da Tabi kibayad ha. Andanin do yan. May mga nangyari na kaya kay ni Digdiadi. Yung mga uroding-uding na yun na
May mga nagkasuruspindi nga ni kitong opisyal, ano? Pag ma-apply ka ngayon sa BP, may bayad. Kaya piklaro ngunyan kang Bureau of Fire Protection Bicol. Daniba Junior, kung gusto mong mag-apply sa BP, dahil ang bayad. Yo. Sige. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reriparohon. Ngunya tabing Webes kita Webes. Petsa Gis na po kang Hulyo taon 2025. Dahil lamang ngaya kumapail kisi Jose. Sabi ni GR. Pala ka, dahil ka kan mayaman. Alas 7:24 na tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamunan maging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kung may kamugtakan pa, uda na. Kung tatabi mo ng linya kang Pag-asa. Good morning, Tabi Pag-asa. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, July 10, 2025. Ngayon, meron tayong binabantayang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan sa layong 540 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Mababa naman yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo at wala naman direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. At posible rin itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayon, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon dito sa buong bansa natin. Ito rin yung nagdadala ng mga pag-ulan lalo na dito sa western section ng ating bansa. Para naman sa update natin dito sa binantayan natin bagyong si Bising na may international name na Danas, ito ay ngayon ay isa na lamang low pressure area dahil na rin sa interaction nito sa kalupaan ng China. Huling namataan ito sa layong 745 kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Hindi naman na din natin inaasahan na papasok ulit ito ng ating Philippine Area of Responsibility at magkakaroon ng epekto sa anumang parte ng ating bansa. Ngayon, meron din tayong panahon.gov.ph. Kung makikita natin, meron tayong mga warning alerts dito sa gilid. At ito yung pwede natin i-check para sa mga nilalabas nating thunderstorm advisory, rainfall advisory, at mga heavy rainfall advisory. Nakakompile po dito lahat ng mga nilalabas ng ating mga PRSTs. Kung makikita natin, meron tayong NCR PRST, Visayas PRST, at Southern Luzon PRST. I-check din natin itong panahon.gov.ph dahil pwede din natin i-check yung mga magiging forecast natin sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin patuloy yung epekto nitong southwest monsoon at magdadala pa rin ng mga pag-ulan. Asahan natin yung mga pabugso-bugso na pag-ulan, moderate to heavy rains, lalo na dito sa may Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, pati na rin sa may Occidental Mindoro. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, makikita natin yung eastern section ng ating bansa, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin, dulot ng southwest monsoon, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa madaling araw, sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 28 degrees Celsius, Lawag, 25 to 30 degrees Celsius. Tugigaraw, asahan natin ng 25 to 31 degrees Celsius, Baguio 17 to 21 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 27 degrees Celsius, at Legazpi, 27 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, pati na rin dito sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Barm at Soxargen, makakaranas din tayo ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin ito ng southwest monsoon. At ganun din, kung makikita natin sa eastern section ng Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas ang kanilang panahon. Pero yun po, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa madaling araw at sa hapon at sa gabi, dulot pa rin ito ng southwest monsoon. At paalala na rin po sa ating mga kababayan dahil sa mga sunod-sunod na nararanasan natin mga pag-ulan, saturated na rin po ang ating mga kalupaan. So mataas na rin po ang tsansa ng mga pagguho ng lupa, pati na rin ng mga pagbaha. So ingat na lang din po sa ating mga kababayan at ugaliin i-check ang mga social media pages ng Pag-asa sa mga nilalabas din nating update ungkol sa ating panahon. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.
Ang sunrise mamaya ay 5:33 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:30 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At bisitahin din natin yung panahon.gov.ph para sa nilalabas nating mga thunderstorm advisory, heavy rainfall advisory at mga rainfall advisory. Janelle Dominguez po, magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat Abi Pag-asa. So, igwa na naman ki LPA Tabi Tol George, pero magayon ta perming niya duman sa taaso na maray. Sa puro-puro kang satuyang Philippine Area of Responsibility. Sana permi sa narog kaya. Pero habagat mampo giraray ang magdadaranin mga pag-uran-uran digdi po sa satuyang lugar, kaya importante permi manggiraray kita magpasiguro panangga sa oran nganing de kita maiswido. Sir Ernesto Bautista Cabal, good morning. Salamat sa mga nakantabay sa tuya, pakishare na lang, pakishare kan sa tuyang programa nga mailing man kang iba. Eyo tabi. Oh, sige. Alas 7:30 na tabi, Ma'am Lynn Sidro Karinan, good morning. Alas 7:30 na tulos ang oras. Sige tabi, mga tugang, doro diretso kita. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana iyan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ohio kay Madam Mayli. Mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw kang siyudad ng Tabaco, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, kasabay tama ng Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto, Ma'am Luningning Bormeo. May chance lamang kita maging milyonaryo bako sa waiting. Sa loto kita magtaya bako sa waiting. Kasabay taman ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kay puan po nindonin mga iron work, steel window, sliding door, sliding window, roll up door. Apo danindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912 295 6339. Yan tabi mga tugang ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sa tapat lang iyan po kang Malinaw Catholic Cemetery. Salamat tunon sa indo. Ma'am Luningning Bormeo, good morning.
Good morning man kay Rowena Apon Sineta. Pabati man kami digdi po sa Suwa, Malinaw, Albay, ang Sineta family. Wow, mga taga Suwa, good morning. Kumusta dyan sa barangay Suwa? Ano, masuwa man talaga kamo dyan? Barato ang suwa ngunyan na di. Tapos barato pang kamatis. Ano ang maray kang kusido? Ma'am Rowena, ang barangay Suwa, talagang masuwa talaga kamo? Taminsan kaya ngaya barangay Pili. Tapos pag duman mo, wala mang kipili. Dapat ngaya pag barangay Suwa, masuwa. Nakaduman ako sa sarong barangay ngaya barangay Pili. Tapos pag naman ko dahil mang kipili. Dakol ngayang pili, dyan niya sa night market. Napangyari ni sa Satuya di. Sige po, mga tugang, alas 7:35 na ang Satuyang Philippine Standard Time. Day magarali Day mo na magarali. Sa pagbabalik ta, pag restoryan ta nening mga dapat ang pag-restoryan digdi po sa Laukan Satuyang programa. May naipit lang kita tabing commercial. Mabalik po ang programa. Makalipas lang po ang mga ini. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy as in numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, as in performance tasks. Yaon ang matitibay as in lisensyadong mga maestra as in maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makukuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka ng albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba tayo ay magsayaw ng cha-cha? Balik po kita mga tugang sa programa alas 7:39 sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sidna. Madaliun sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang programang ini o kaya ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, o kaya City Councilor Riner Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila Kang Malinaw, siyempre sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan yan sa Zone 5 Balading, Malinaw, Albay. Salamat! Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako mapogeraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan at tabi ni aldaw po kita ngunyanin Webes na petsa 10 na po kita kang bulan na Hulyo taon 2025. Sundo po kita alas 8:30. Kaya ano papigalata? Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Lalo kung ang kapalit Sige dahil na muna magcharatsa. o diba Tama na mo ng tsatsaha, tama na mo na ta. Digdi na kita sa tuyang mga pag-orerestoryahan ngunya na Webes. Good morning pala sa mga taga Barangay Taguytoy, Tanawan, Balsa, Asin Hunop, Malinaw, Albay. Good morning po sa Sindo. Kasudma, Hulyo 9, Miyerkules, 11 mga konsumidor kang Albay Electric Cooperative ang na-apprehend, nagkadarakop dyan po sa mga naunambitan tang barangay Taguytoy, Tanawan, Balsa, Asin Hunop kang Banwa anin Malinaw. Nagkadarakupan po nin illegal connection kang mga taga Albay Electric Cooperative katuwang ang Police Regional Office number 5. May kinaraman po ini sa padagos na pinagigibong massive apprehension as in disconnection activity kang Albay Electric Cooperative. So, ini pong mga persona nagbayular, mahampang po sa problema, may kinaraman sa Republic Act 7832 o ampig aapod na Anti-Pilferage Act. Kaibahan naman dyan ang mga charge o kaya change sa meter o kaya corrected accounts. So, ang manehamento kang kooperatiba mahigpit po na nagpapautob na sa kampanya kontro illegal na koneksyon sa palibot kang probinsya ni Albay. So tama ini mga tugang na sana ining mga nagkakadarakop na ining nangharabas nin kuryente o di dapat karasuhan tabi nindo. Kita po sa mga lehitimo
na nagbabarayad kan sa tuyang nakukonsumo na kuryente, kita tabi ang nagbabarayad kan sa mga pigharabas na kuryente kang mga mahabasa kuryente. Puros na sana kuryente. Yo, so mga pigharabas po, kang mga mahabas sa kuryente, naka-charge po iyan sa satuya. Kung mahiling po nindo dyan sa resibo, sa pigbabayadan ta, pigbabara-banga tatabi iyan. Halimbawa, ini, 11 konsumidor ang nadakop digdi sa 4 na barangay dyan sa Malinaw. So mga hinarabas kayan bulan-bulan, pigbabayadan tatabi. Yo, pigbabarayadan ta. Kaya dapat darako po na sa may mga illegal na koneksyon. Kundi, ang naobserbaran ta dyan, base naman sa mga sumbong sa tuya, na may mga iba na tabi, iba man na mga konsumidores, ang perminang nadadakop, halos kada pagdakop, dahil man kinangyayari, gari dahil man da napapailan ki kaso, pakadako pa, mga pirang aldaw, igwa na naman ki kuryente. Pero, bako man taga-aliko ang nagtatakod, may isa diri manggaring elektrisyan, dahil tamaraman kung sa'y nakikitakod ki kuryente, ta siyempre, pag dinakop ka, may problema, kaya puan mo nang isettle iyan dyan sa aliko. O ngunyan, paano mo masettle iyan? Nadurda ko lang ang bayadan mo. Ang problema tabi ngunyan, uni na, tagaripig dudulo-dulo lugod su aliko kan sa tuyang mga konsumidores, dahil man yan hindi kaya palan magkaso. Pag nadakop ngaya ako, sa pagtalikod ngaya ka na paradakop, mga taga-aliko tapos su pulis, makikitakod ngaya ako sa kataning ko. O kaya, may midbid akong elektrisyan, ipapatakod ko duman sa poste, may kuryente na naman ako. Maski ngaya din nag-agi sa apod Kenny, din nag-agi ngaya sa kontador, basta ngayang importante, may kuryente ako. So, iyan ang makamurumundo tabi Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso na mga pangyayari na kitang mga lehitimo na nagbabayad, kita sunagugulpi. Ta siyempre, so hinabas ninda, ipapatong iyan duman sa satuyang bayadan. Kaya dahil bagang lugi ang su aliko. Paano nga malugi ang aliko na iyang mga pigharabas na kuryenteng iyan, tigbabarayadan ta. Data nga ta, lugi nga ang aliko. Nata nga ta arog ka ang serbisyo kang aliko. Puon pa ka ito. Hanggan ngunyan, dahil man niya kikakompetensya. Bako baga arog kan sa mga internet, mga cable station, dahil man baga ki kakompetensya ang aliko, sulo ninda. Bako, sulo supplier nin kuryente. Bako arog ngayang cable dakulon, pag inuragan ka duman sa sarong service provider, lipat ka duman sa ibong. Pag medyo mahal naman sa ibong, lipat ka naman duman sa ibong. May choice ka. O kitang mga albayano, dai kita ki choice. Coach Monil Calyos, wala kita ki choice, kundi pagtiyagaan ta ining aliko. Mag-brown out yan ki magdae, tiyagaan ta na sana, dahil man kita makareklamo. Mareklamo kita, ngaya mahalon niya singil kang kuryente. Sinda nagbubuot kung pirang gusto ninda. Bako, takong igwa kita kompetensya, pag nagmahal naman niyang alikop, bagol bulik niyang serbisyo kini, duman daw ngaya kita sa sarong ngayang kooperatibo, kaya sarong kumpanya, duman daw kita. Parehas kang sa cable baga, sa internet, dakol kitang choices. Pero pag abot sa kuryente tabi Coach Monil, aliko sa nananggat. Kaya, inda aki pa ako problema ng aliko. Ngunyan dahil na nga niya ko kibuhok problema mang giraray aliko.
Nahiling mo na yan. Pati subuho ko nakadamay na. Aki pa ako tabi, Sir Javier. Aki pa ako. Problema na sa Albay, ang aliko, ang kuryente. Dakulo na ang nabubuisit. Maura na pagkaagatabi, no, sabi ni Sir Javier. Sa inan maurang tabi, Sir Javier? Tadigdi sa Albay, maurag ang panahon digdi. Maria Ana Bursal Trio, good morning man tabi sa imo. Sa inan maurang tabi, Sir Javier, tadigdi sa Albay namin, maray digdi ang panahon. So yan tabi mga tugang, kaya dapat darakupon, bakusan na kupon. Karasuhan. Nga ninday na mag-urotro. Ang problema, pakadako pa, gariday mantig karasuhan, kaya maotro na naman. May midbid nga niya ako, barangay opisyal. Pero ang beses na dinakop. Pero ang beses na nadakop, pili nga, hanggang ngunyan. Nadakop pa sa nangani, may kuryente na naman. Yugan mo yan. Bataan magagamit sa harong. So, puros disaksak. Kung todo di aircon, pero pinutulan iyan, pero nadakop nga ni iyan kan mga taga-aliko, pero naka-aircon pa hanggang ngunyan. Ngunyan, so konsumo ka ito, so hinabas niyang kuryente, si siya nagbabayad, kirita. Kaya sabi kang aliko, tabangan sinda na itururo, nganing darako po ninda. Takita ka mo ngayon, nagbabayad kaya. Iya nga napipapot ko digdi kay Sir Tony, duman so pag-iribata. Inibagaw, tama-tama, tayaw si Sir Tony. Baka di pahapot ko ini duman. Ining mga nagkadarakop baga, di siyempre pag nadakop ka, maproseso ka. Anong kaipuhan? Mamulta ka, may babayadan ka. Ngunyan, taso, hinabasan niyang kuryente, binarayadan ta na, mapapasain so, bayad. Mapapasain so, binayad. Kang so mga nadakupan na may mga illegal connection, mapapasain ito. Kasi binayadan ta na. Bayad na baga, bulan-bulan tatig babayadan. Sa naka-charge baga naman sa systems lost. O di ibig sabihin, bayad ta na so pighabas tindang kuryente. Baka, ngunyan kung halimbawa may multa o kung ano, mapapasain tabi ito. Pag-istoryahan tapening apod kay ni, so additional na babayadan ta sa kuryente o digdi sa probinsya kang Albay. Pero bago yan tabi mga tugang, may report mo na kita tabi sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Kasurog Patrol Report. Nasa tuyang Philippine Standard Time, nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, good morning tabi sa imo, please come in. Yes, tabi, Sir Mox, good morning. And just mga kanina pag-aagaman sa tuyang mga paraantabay, mainit-init na pag-aldaw ng Webes. Maayos ang panahon na di. Roger. Maparos pero maalanga ang manggiraray, mainit. Asirin ka sa hapon. Magayon ko magbabad-babad na di. Roger. Magbabad-babad kitanlan. Sa 4 kanton. Sa tablon. Ano lamang ang gusto yung mga istorya dyan? Roger, tabi, Sir Mox, sa mga dugang pang informasyon, nagpapalagos ngunyan ang investigasyon sa nangyari bagang pagkakasulo sa Sarong Barge digdi sa Banwaan kan Santo Domingo, Albay. Ano nangyari kay ito taka nagkaburo kag sa mga BMP kasudma? Kaso hapon baga, pasado alas 10 hapon,
kan ma-report ini sa Bureau of Fire Protection Santo Domingo. Mano nang obigdi sa insidenteng ini, and nagtarabang-tabang tabi Sir Mox. So mga manlain-lain na BFV station hali sa mga iba-iba man na munisipyo. Sa pag-apulara ka itong kasulo nga ni na nangyari duman sa Barangay San Isidro kan Santo Domingo Albay. Kung saan sigun sa impormasyon tabi Sir Mox, saro duman sa mga crew ang nagsapar ning pagkakasulo sa lawas na ipinagdaraman sa hospital. Mantang susaro nagsapar maning diit man na tama kang ini maglukso tabi Sir Mox sa ahali duman sa barko. Luminokso sa dagat. Roger. Natrap na siguro, dede, nakimaagihan ka. Luminokso. Ini kayang birds na ini, nakaangkor na, nakaduong ini duman sa dagat na sakop nga ikan barangay na San Isidro. Kang mangyari ang insidente. Ano yan? Gari pig aayos, pig papakaray ang barkong yan? Negative pa nakalaag duman sa report tabi Sir Mox, pero may nahiling kita duman sa laugang barge, igwaning bye-bye. So ibig sabihin, nagbabiyahe iyan. Naglo-loading. Dako man pala so niya nakadak ng gad na may pigaayos. Negative. Negative yan. Ano da ang initial na investigasyon kang BFP? Ano lamang ang investigasyon? Negative pa. Sundo sa ngunya, negative pa. Nagpapalawas ang BFP kan sa indang assessment kan nangyaring incident ini kasuhapon tabi Sir Mox. Makusog pati sulo ade. Uminabot sa ika-4 or 3 alarma ito. Iyo. Atit di ano. Na ipig ano itong fire out alas 8 na ring banggay. Pero alawig ano, alas 3. Alas 3 pasado, alas 4. Alawig. Alawig. Alawig sa naging dalagan kang pagkakasalo kaya nakanak dito ng birds na tabi sa Mox. Si Sentag sa diri kaya MV ano ni MV Lily Princess. So ang biyahe kan may lunad na mga pasainan biyahe kaya ibabalik inay possible day paduman na sa tuyang kung antig lolodig day sa ipinagdadara ipigbabaliw bagay ni Tirmaw. Iyo nga ni kung sa halimbawa kung digdiman sana sa inter-island or sa ibang nasyon. Sa pag-sharing baga kayo may mga posibilidad na ipinagbabalik, pinagtatransport ini. Kasi sharing man sa ibang nasyon. Dahil pa ma-determinaran kung an biyahe kayo so digdi na. So, inter-island sa natabi Sir Mox. Taparehas man ang kang ibang barko na minaduroong dyan sa may parting tabako, ang lunad tabi kan Sir Tony, asin. Gari nga paghali digdi sa Albay, ang lunad, basod, pasiring sa ibang nasyon. Pagbalik, asin. Kumbaga, tigtutukal ka asin. Pagpabalik, yan, barker. Ni nga hali sa Albay, basod, pagbalik ko, niman nga sa imo, asin. Tigtutukal. Okay, ayan, ang mga pighalat-halat na sana. Ang nyo na pagkaaga, magkikipag-follow up magkita duman sa Bureau of Fire Protection Santo Domingo kasi hindi ang mayromenteng nagkakapat ng kasong ini. Kaya may isisan naging kausa and maging sudan niya sa tabi Sir Mox kaya nangyaring pagkakasulo na ini. So at least suduan tripulante, okay man? Ligtas na. Very good. Medyo grabe sa naman itong saro na nasulo. Talaga Dahil siguro ini nakaluwas. Tulo ang mangyari itong insidente. Iyo, sige. So, yan, tabi Sir Mox, ang mga dugang pang impormasyon. Hali digdi sa kuyang lokasyon, Patrol No. 2, Tommy Kilisne, sa Log Kampikulano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi, Sir Tony, sa dugang na report. Okay ka dyan sa barangay, o kaya dyan sa Santo Domingo, may nasulo na barko na nakaduong kasudma, may suduan tripulante, okay naman da.
Okay, sige ta 2 minutos na sana bago tabi mag 8 o'clock in the morning. Tad pag-restoryahan tayo ning pig-schedule na kang COMELEC ining voters registration. Ayo. Ta naudlot bagay ningo niya na bulan kang July. Schedule baga tabi ni July 1 to July 10 days man. O ngunyan, base digdi sa bagong pigpaluwas na anunsyo kang COMELEC, gigibuho na ini sa August 1 to 10. Pag restoryan tayo ang tagtawad, ngunyan, ta igwaki arog kay ni, ang hapot ngunyan kan sa tuyang mga kabarangay, ano nga ya, lawas nga ang eleksyon. May eleksyon nga ang barangay tapos iske. Tawayan baga nga ya, ilinga na, nagpapa-restro na ba nga ya ang COMELEC? Yan ang mga re-restoryahan ng ngunyan sa barangay. Kaya so iba na nakatukaw sa mga barangay official sa katukaw, ang gusto ninda dahil election mo na ta. Nganing ma-extender sinda, nganing makaduman sinda sa London tulos. Yo. So iba man na iuraga na, maray pa nga lugod mag-eleksyon na, nganing masalidahan ta ning mga official ta, mga inutil. Na puro sa natagagawad. Yo. Yan ang problema ta. Na-realisar ta na supinirili tan mga barangay officials mga dahi man palang gikamugtakan, pero pag ma-eleksyon na naman, iyon na naman ang pipiliun ta. Maray na ngayon ito madaling dulukan, pero dahi man kinagiginibo as barangay officials. Ano ang ginibo sa barangay? Dahi magtunga nga, pero maurag ngayon ni makiiba, maurag ngayon ni makiinuman. Yo, tatad pag-restoryahan tayan ha. Aramon tayo ning schedule kang COMELEC ining voters registration nagigibo na po sa August 1 hanggang tabi sa August 10. Yo. Alas 8:01 na ang satuyang Philippine Standard Time, sa rabay tabi mo na kitang mamibi kang Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Yahoo! 8 minutos. Makalipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time, 8:08. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras niyan daraman po sa tuya ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao kan Syudad din Tabaco, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, Capos Bilo Lotto Outlet, and dyan man po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services.
Diyan yan sa Sound 5 Balading Malinalba. Sige po mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Aldaw kitangon niya nin Webes. Petsa gis na kita kang bulan na Hulyo taon 2025. Happy birthday kay Mading Tess na Braga is Bertes. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon. Ano okasyon? Maski anong okasyon? Ingat-ingat na lang po kita ha sa mga taga Malilipot. Kumusta? Lubid Festival. Siyempre sa mga taga dyan sa Banwaan Kantiwi. Good morning man. Sige po, duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Huling nagsasayaw. Sige tabi mga tugang, ang Commission on Election may pigpaluwas na pong schedule kang voters registration. Yo. Naudlot bagay ni kang July 1 to 10 ngunyan sa August 1 to 10, 2025. Yo, maparistro giraray ang satuyang COMELEC. Pwede ka mo unis sa mga pwede pig-acceptar na mga aplikante, registration sa mga new voters ini, transfer of registration, halimbawa ma-transfer ka. Abo ko na ngaya duman sa pigbubutuhan ko, maluya ngaya duman ang paipit. Duman daw ngaya ko sa saro tamaray ngaya duman ang pairipitan. Yo. Change and the corrections of entries in the registration record. Ayan, pwede yan. Reactivation. Deactivate ka mo ta. Ngaya duwan election day ka mo nakaboto. Automatic, pitanggal na yan kan COMELEC. So, reactivations of registrations record. Inclusion of registrations record and the reinstatement of name in the list of voters. Yan. Transfer of registrations record from foreign service post to local. Yan. So, updating of records of PWD, senior citizen, and members of IP and ICC. Yo. So, ang registration tabi sa August 1 to 10, mapon yan alas 8 nin aga, sundo alas 5 nin hapon, Monday to Friday, including Saturdays and Sundays and holidays. Except ngaya when declared otherwise by the COMELEC. So, ibig sabihin, sa August 1, ang August 1 baga, Biyernes, August 1, Biyernes, pag August 2, Sabado iyan, bukas tabi ang COMELEC yan. Alas 8 sundo alas 5. Pag Pitsa 3, Domingo iyan, bukas manggiraray. Including Saturdays and Sundays and holidays. Unless otherwise, kung may pig-declare ang COMELEC na daisinda. Tapos, ang Pitsa Gis, mga tugang, August 10 is Sunday. Sunday. Subukas man po giraray ang COMELEC pa kayan. So, lalong-lalo na sa mga bago tabing mga maburuto, so lalo na tabi sa mga baguhan, sa mga SK, makiasikaso na tabi ka mo ta sa August 1, bakas kason bagang panahon. July 10 na kita ngunyan, makalipas naman iniki mga tulong simana, rimati na, Agosto na yan. So, igwaman palan ki online filing for registration, reactivations with transfer of registration within
or with corrections of entries, reactivations with transfer registrations within with corrections and entries, and reactivations with updating of records of senior citizens and PWD shall be submitted to the official email address of the appropriate office of the election officer o EEO. Yo? Sige. So, ano na lang tabi ka mo? Makipag-coordinar na lang ka mo dyan sa indong mga local COMELEC offices. May kinaraman po digdi sa gigibuho na registration. Registration tabi. Liwat na pag-schedule po kang registration, kang Commission on Election sa maabot tabing August 1 to August 10, 2025. Serbisyo asin reparo. Okay, sige. Uni tabi mga tugang ha, may pahayag po ang Bureau of Fire Protection. Ang BFP Bicol na kung halimbawa may ma-apply sa saindang grupo, sa saindang ahensya, klarar tabi mga tugang. Klaro po kang Bureau of Fire Protection Bicol na libre o kaya warang bayad ang pag-apply nangani o kaya manamagi ka mong parte kang sa indang ahensya. Katakod ini mga tugang kang sarong insidente nin pagkakaarestar sa sarong negosyante duman po sa siyudad kan Legazpi, makalihis na mangkikil ini sa sarong aplikante kang BEP. Yugon mo yan. Ano ini na? Sigon mga tugang yan kay Fire Senior Superintendent Acheles Santiago, and sa tuyang Regional Director kang Bureau of Fire Protection Bicol, sinabi niya na wara ining katapat basta sunodon sana. Sunodon sana databi Cha Norcapos, good morning kay Chued dyan sa Labnig. Sunodon sana ang mga proseso asin rekisitos da itabi kibabayadan ang ma-apply sa Bureau of Fire Protection. Sabi pa mga tugang ni RD Santiago kang BFP na sangunyan nasa physical, medical asin dental examination ang BFP Bicol, kung saan sunod kaini ang gigibuhon nindang qualifying exam para sa mga non-criminologist, mantang aptitude test man sa mga criminologist, kumubasyan po ini sa ranking. Ma'am Espe Banyas, kung gusto mo mag-apply sa BFP, alat ka, di ba ang apod kang mga taga-BFP, paglalaki, bumbiro? Huyan niya sa bumbiro. Paano kung babayi? Janor, paano kung ang miyembro kang BFP, babayi? Ano ang apod kang babayi? Takon lalaki ngaya, bumbiro. Ma'am Espe, sige daw, ano ang apod kang babaeng miyembro kang BFP? Tang lalaki ngaya, bumbiro. Ang apod ngaya kaya, firewoman. Firewoman. Sa Bicol, ano? Taposon tamo nening baretang ini ha. So sabi pa mga tugang ni RD Santiago, pigmamantener kan sa indang ahensya ang malinig na transaksyon. Bako sa nasa recruitment, kundi pati naman tabi, pati naman databi, itong sa mga business permit baga,
tapos licensing, as in sa pag-issue po kang Fire Safety Inspection Certificate. So yan pang task kang BFP, bako sa nasa recruitment, kundi uning mga pagproseso kaning sa mga permit, business permit, business licensing, tapos so fire safety inspection. So yan patabian mga pigtututukan kang Bureau of Fire Protection Bicol, lalong-lalo na digdi po sa probinsya kang Albay. Yo. So unyan ang apod. Ano tabi ang apod kang babaeng miyembro kang BFP, taso lalaki bumbiro. Tige daw. May nagdadangog pa sa tao. Kung dahil naman kayo nagdadangog, mauli na kita. Ano ang apod sa babaeng miyembro kang BFP? Sige daw. Dahil man disirimbag. Ang lalaki, ang apod, bumbiro. Uyan na nga sa bumbiro. Paano kung babae? Alangan mga bumbira. Uyan na nga sa bumbira. Uyan na nga sa bumbira. Keri ba sa bumbiro? Marayon baga mag-apply dyan na di sa mga criminologist na day nakalog sa PNP, dakol ka mong paagi. Basta may eligibility ka mo, pwede ka mo maglawag dyan sa BFP, sa BGMP, sa Coast Guard, sa impa. Kadakol na pwedeng malaugan. Kung day ka mo nakalog sa PNP, o yan, BGMP, BFP, Coast Guard, ano pa susaro? Na pwede nindong applyan. Parehas masan ang sweldo ka, naharlang ko ang sweldo ka yan. Kaysa maturo ngaya education graduate ka, let passer ka, kay puhan mo pang magmasteral or kaya maparangking ka pa. Ngunyan, habang nagpaparangking ka, sige man nadagdag kan sa imong edad. Bata ngunyan, ang kalaban kan mga nag-a-apply so edad. Ta may age limit bagay ang tabi tiyanor. Pag luminampas ka dyan, sa age limit, day ka na magkakalaog, maski may eligibility ka. Kaya importante hon so edad. Dapat maagapan mo tulos na habang day ka pa nag-abot duman sa maximum kang edad duman sa qualification, paiton mo na. Sa mga paratokdo baga, ilinga, let passer na, kaipuhan mo pang magmasteral, kung ano-ano tigharanap, maparangking ka pa. Sige mo ang halat pagparangking, naubos na sa oras mo, naubos na sa panahon mo, day ka pa man girari natatanggap. O kaya bagang iba, minapasiriring sa ibang lugar, minahali digdi sa probinsya kang Albay, duman mina-apply sa ibang lugar, arog dyan sa Metro Manila, mas madali da duman mag-apply kaysa digdi sa Bicol. Kadakol kitang mga nagraradwar digdi na nakipagsapalaran duman sa ibang lugar, madali sindang matanggap. Maging pribado man yan o kaya pampubliko. Digdi kaya sa tuya iba. Nata daw iyan. Pero kaipuhan dakol ang mga paratokdo. Nga dakulon kitan mga pasado, mga professional teacher. Pero ili nga po nindo, hanggang ngunyan, problema manggiraray, mga paratokdo. Dakulon man na nag-a-apply, kaya lang din nakakalaog. Nata daw iyan. Siyempre nga, nagkakalaog dyan. So, may mga kapit, may mga baker. Normalo na yan sa tuya di na dapat igwa ka ki nasa sandalan na politiko na igwa sendo ki may mag-endorse takunda ay kung maagi ka sa proseso permi ka sa nangaya kanya on dyan sa top 10 halimbawa kung 5 man sa nang kwaon
nasa top 10 ka ngayon, pero ang 5 iyan, siguradong igwayang ki mga matitinding baker na iyo na talagang sigurado. Di ba? Naroon ka ng naturalesa digdi, yan ang realidad na nangyayari po baga sa mga araw ka na pag-apply. O kaya dipisil. Minasa palaranasan na sa tuwa mga kababayan sa ibang lugar o kaya minapasiriring sa ibang nasyon. Aray na sa nangyayalo duman. Oralan ka ang sweldo, maski na nga tigmamaltrato kita. At least, durda ko lamang ang sweldo, ikumpara nga digdi sa tuya, magagadan niya kita digdi, burarat ang mata. Serbisyo asin reparo. So mga alkalde kang probinsya ni Nalbay, yaon pa lang sa Metro Manila. So iba, kasod mapig turnover kang PCSO, so maabot sa 387 na patient transport vehicle. Hali iyan sa PCSO, sa bilog na nasyon iyan na 387. Sa probinsya kang Albay, igwaki 17 na LGU ang makakaresibi po kaning branyong patient transport vehicle. O kaya pala sa ibang alkalde, riyaon naman sa Metro Manila, nakapakudak man kay BBM. Nahampang manggiraray nga si BBM. You know? Sige, tantawad na sana ita, mabibitin na kita. Dumana lang ini sa programa ta, so tama sana. Mamplor Kanyo Bembinuto, good morning. Tama ba? Bembinuto. Good morning, Tabi. Sige. Yo. So, tiyan na sana ini. Tapos, iba pa niya itong pag-urerestoryahan. Gari sa probinsya kang Albay, mga tugang, saro sa ng munisipyo anday na tawan. Yo, 17. Gari ang pidoran sa nasudai. Natawan kaning bagong patient transport vehicle. Apod pa lang kini, yun na. Balik, tama na ini, patient transport vehicle. Yo, na pig, ano ni dyan kang, Philippine Charity Sweepstakes na pinagiboy ni duman sa Quirino Grandstand duman sa Metro Manila na pinanginutan po ini kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Marcos Jr. Yo? So, mga LGUs, congratulations, may dagdag na naman kamong podkeni, may dagdag na naman kamong gagastusan. Hibaga, pag igwa ka kiarog kan, maalokar ka ki gasolina, so maintenance kaya, so tao kaya. Dagdag bagay yan na gastusan. Although libre, yan magayon, libre, dahil na mabawas so kaban kan lokal na gobyerno, mabakal kiarog ka. So igwa na, kundi, iyon na yan, sa gasolina, maintenance, tao, bala naman ka ng mga LGU. Okay, congratulations po. Gabos man na LGU, igwa kaya lang, saro lang, so banwaan tabi kang Piodoran, iyo lang databi so dai natawan. Serbisyo asin reparo. Sarumbang sa tindahan, nakadangos ako, kinunimin sa rumdam-dam, sa lupa, naturugan, makukundi si mong boso, yung pala. Oy, 2 minutos tabi bago mag alas 8:30. So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita ni Nueves, ano? Pet sa Gis kita kang Hulyo taon 2025. Sa lupa. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwas, sa pangaran man ni Maestro nila doon. Sa mong GM, sa pangaran po kan mga taga-suporta tadig di sa programa yan dyan si Madam Maylin,
kang MBY Dormitory, Sa kuyang City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Rener Bursican Tabaco, matluman ako. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Si sakong pagiling pasiring. Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa poblasyon. Siyempre sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man po yan dyan sa Zone 5. Balading Malinaw Albay, sa tapat lang po yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Thank you! Sa mga parantabay niya to, maraming salamat. Saga naman sa programa ta. Servisyo Sin Reparo. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Antabay po kamo duman sa satuyang programa. So tama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Yo, atyan! Naman girare kita magiribanan. Aram na po muna. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Iringat po. Pasiring sa ina. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Rasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World